Ӗнер Шупашкарти Ҫамрӑклӑх бульварӗнчи пӗр ҫуртра 2 ҫулти ача 10-мӗш хутран ӳксе вилнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 12 ача ҫапла майпа шар курнӑ. Пӗлтӗр, сӑмахран, ку тапхӑр тӗлне ҫакнашкал 5 тӗслӗх кӑна шута илнӗ пулнӑ. Аслисем сӑнаса ҫитерейменни, чӳрече ҫывӑхӗнче сӗтел-пукан вырнаҫтарни час-часах инкек патне илсе ҫитерет те. Ҫак пулӑмӗн сӑлтавӗ ачана пӳлӗмре пӗччен хӑварнипе тата чӳречене уҫӑ тытнипе ҫыхӑннӑ. Халӗ ҫак шута илнӗ тӗслӗхпе республика прокуратури тӗрӗслев ирттерет. Ашшӗ-амӑшӗсене тата ыттисене те асӑрхаттарса каласшӑн, тархасшӑн пӗчӗк ачасене пӗччен тӗллӗн пӳлӗмре пӗр самантлӑха та ан хӑварӑр. Чӳречене уҫӑ тытмалла мар, ун умӗнче хӑпарса тӑма май ан пултӑр. Ҫакӑнта сӗтел-пукансем лартма юрамасть. Чӳречене уҫма май ан пултӑр тесе ятарлӑ механизмсем лартмалла. Тата каласшӑн, чӳрече умӗнче лартнӑ сеткӑсене пӗчӗк пачах та шанмалла мар. Питӗ шанас килет, кун пек тӗслӗхсем урӑх пулмассине. Ашшӗ-амӑшӗн яваплӑрах пулас пулать. Пирӗн ачасен пурнӑҫӗ хамӑр алӑра.